Hallo zusammen, zurück bei Sherlock Holmes Crimes and Punishments. Ich bin jetzt dafür, bevor wir Miss White befragen, nochmal alles genau anzuschauen. Wieso ist das hier eigentlich ein Gegenstand von Interesse? Habe ich hier irgendwas noch übersehen? Nee, scheinbar noch nicht. Hier hatten wir ja eigentlich alles gefunden, wenn ich mich nicht irre. Chemikalienschrank haben wir schon untersucht. Hier ist mir so, als ob hier irgendwas fehlt. Den haben wir untersucht, den haben wir untersucht. Den haben wir untersucht. Aber vielleicht ist das gar nicht hier, sondern irgendwo anders. Den Phonographen müssen wir auf jeden Fall für irgendwas noch verwenden. Die Frage ist nur, wofür? Zig Schränke, die wir aber irgendwie alle nicht untersuchen können. Was stand da eben? Öffnen? We can see the interior of the Colonial Collection Room from this window. Okay. Ist das Fenster alleine zugegangen wieder? Da haben wir schon die Büste gefunden. Das sind alles nur Pflanzen. Und die hat er auch sich schon angeguckt. From here, we are unable to see the interior of the Colonial Collection Room. Can you tell me what Mr. Dunn was doing upon the day of his death? I can, but there is nothing very special to say. I was in the laboratory when I saw Mr. Dunn heading towards me. Tuesday is the day of his weekly visit. It was supposed to be at 9, but he was 10 minutes late, as usual. And then? Well, he came in to say good morning. Then I saw him spend 2 or 3 minutes by the plants outside the laboratory. After that, he ran out in the direction of the nursery, where Mr. Hamish was working. He was always in a rush during the inspection, you see. I would pity anyone who stood in his way. And that was the last time you saw him? Yes. I stayed in the laboratory until 20 minutes to 11, when I heard the cries of Albert and Mr. Hamish from the large glass house. I joined them as soon as I could, for I knew that something must be very wrong. What exactly were you doing in the laboratory? I was recording an experiment for my thesis. I only stopped my work once when Mr. Hamish visited me briefly around 10 o'clock. You say you were recording an experiment when the tragedy occurred. Might I listen to the roll? Certainly. Please do. You will find it in the laboratory. It is number 320. The Divine Syndicate.
Does that name mean anything to you, by any chance? Not at all. But it is a very pretty name. Thank you, miss. Everyone has gone, Holmes. The way is clear. Ah, jetzt können wir hier wieder irgendwas nachstellen. Eins, würde ich sagen. 2. When Montague Dunn was standing close by the plants, the caterpillars were released and caused the deadly spores to activate. Panicking, and likely already half asphyxiated, Montague Dunn started back and knocked over the bust. He rushed to the door, but it was locked. He had to force it open with his shoulder. We already know the outcome. Montague Dunn collapsed and died not far from the pool. Well, it is time to perform our experiment on the ventilation system. Na, dann gehen wir da mal hin. Da waren wir ja schon. Da ist er weg hier. Aber erstmal wollte ich nochmal nach diesem Wachszylinder suchen. Wir hatten ja 2 angehört. Auf dem einen war auch sie auf jeden Fall zu hören. Aber, jetzt können wir hier dran. Here it is. Cylinder records. These plants, classified as shrubs or grasses, have adapted to their arid environment due to a system of underground roots. This recording seems very long. It is unnecessary to listen to all of it. Miss White was in the laboratory, as she told us. Also könnte man davon ausgehen, dass sie es gar nicht war. So, jetzt hängt er hier fest. Jetzt wollte ich zum Ventilationsdingsbums. Das war entweder... Ja, es war hier hinten. First of all, I need to visit the Colonial Collection Room to see how those caterpillars dropped onto the deadly plants. Ich dachte, der hat das jetzt schon. Mal aus dem Weg. Okay, hier haben wir das Seed House. Jetzt sind die ja alle hier weg. Keiner mehr da. Nursery. Farmhouse.
The caterpillars could only fall from the ventilation duct. Our caterpillars are in place. I'll activate the ventilation system so that they fall down. Watson, stay here and observe. All right, Holmes. Aber wenn ich das jetzt hier anmache, das hatten wir ja schon untersucht. Before starting the engine, I need to enable the power supply. The power is on. The engine cannot be started whilst the transmission is active. The engine has started. The ventilation system is working. Excellent. This ventilation fan is working. Let us see if I can activate the other one. From here, we are unable to see the interior of the Colonial Collection Room. Okay. Ich bleibe mal an dieser komischen Ansicht. Perfect. Now I just need to find Watson to check the result. It works perfectly, Holmes. Bravo. Ist voll mit Now, if you Raupen. could just help me to get rid of these caterpillars. Perfect. Now we know how the murder of Montague Dunn was carried out, by activating both Albert's and Mr. Hamish's fans. But only from Mr. Hamish's workplace would it be possible to see when Montague Dunn entered the Colonial Collection Room. Gucken wir mal. Hamish hatte die Gelegenheit, die tödlichen Pflanzen zu stimulieren. Als Biologe hätte er genau gewusst, wie das zu bewerkstelligen ist. Albert ist unerfahren, Botanik gehört nicht zu den Stärken von ihm, dementsprechend unwahrscheinlich ist es, dass er wusste, wie man das benutzt oder sein Studium. Er hatte das biologische Wissen, wie man die tödliche Pflanze hätte stimulieren können. Nehmen wir das mal hier kurz raus. Hamish ist schuldig. Könnte der Täter sein. Verhaften lassen. Dann machen wir das mal. Let's go to Scotland Yard.
So, Lestrade. Der ist sicherlich in seinem Büro. Inspector, I believe that Martin Hamish is guilty of the murder of Montague Dunn. Aha! I knew it. I'll send a letter round to arrest him. Very good. I shall wait to hear from you. Inspector, I came here as quickly as I could. Martin Hamish is in the large glass house. There's no need to hurry. Weil... Nee, falsch. Nee, der hat hierhin gezeigt, oder? Farmhouse. Oh, Holmes, my God! Yes, we found him like that. Our messing around with the ventilation system didn't go unnoticed. Mr. Hamish realized that we knew. Inspector, could you arrange the body, please? I should like to examine it. dann gucken wir mal. The mark around the neck is very visible. He died instantly. Mein Leben ist mittlerweile die Hölle, es ist nicht zu ertragen. Dann hat es verdient zu sterben, aber ich kann es mir nicht verzeihen, dass sein Blut an meinen Händen klebt. Wir von der Familie Hamish sind immer Opfer unserer Umstände geworden und ich selbst bilde da keine Ausnahme. Ich muss für meine Sünde büßen und das werde ich hier jetzt tun. Leb wohl. Holmes, his left shoe is unique. This anomaly is often a characteristic of... A club foot. Bravo, Watson. That is the key element of this case. Weil... Nee, da waren wir nicht. Da unten. Handelte Hamish alleine. Martin Hamish konnte aufgrund der Tibiatorsion an seinem Klumpfuß nicht rennen. Von daher sollten wir herausfinden, ob er genug Zeit gehabt hätte, die Tür zum Kolonialhaus abzuschließen und das Belüftungssystem zu aktivieren. Hatte er vielleicht noch einen Komplizen? Mit Lestrade reden. Warte mal, das steht ja gleich hier. Something about this rings very oddly. Why do you say that, Mr. Holmes? Why? Because of Mr. Hamish's club foot. Oh, I deserve to be kicked from here to Charing Cross. I should have noticed it. But, Mr. Holmes, I can't see why. No, I don't suppose you do. You must recall that Mr. Dunn was locked inside the Colonial Collection Room by the murderer. If it was Mr. Hamish, he would have had to run up to his workplace to trigger the fan situated above it, taking into consideration the condition of his foot. Well, it is still possible. Perhaps, but it is rather strange that such a person as Mr. Hamish decided to base his plan on the speed of his gait. You mean to say that somebody helped him? So the suicide is questionable? Correct. Mr. Hamish accuses only himself in his letter, and so the investigation stops. Possibly an accomplice, then? That idea had not occurred to me, Mr. Holmes.
I have another idea, Inspector. Thanks to the testimony that we have collected, we are able to rebuild the events as they took place that day. With a timeline, such as we did in the Jack the Ripper case. Precisely. The map at the entrance of Kew Gardens should help us with our timeline. Ah, deshalb war das... Let us analyze the facts and statements, so that we may recreate the events of that morning. Wie soll das sein? Albert. Den hatten wir, glaube ich, als erstes. So, er sieht, wie die beiden sprechen, dann kommt der zurück. Und dahin. Und dann geht er zurück ins Saathaus. Der nee. Doch. Da geht ins Saathaus. Miss White hat sich mit Hamish unterhalten. Das war gegen 9:30. Nee, die hat sich ja hier mit dem unterhalten. Da. Dann war ja der eigentlich da, weil er sich ja mit dem Hamish auf seine normale Tour begeben hat. Das denke ich mal war hier. Ne, fangen wir mal an. Martin Hamish und Montague Dunn trafen sich gegen 9:30 mit Albert im Saathaus. Da. Um ca. 20 vor 10, also 9:40 Uhr, gingen Hamish und Montague Dunn in den Hinterhof. Machen wir den nochmal zurück hier. Da.
Nach 10 Minuten setzte dann seine... Ich mach das nochmal neu hier. Können wir das irgendwie neu machen? Nee, können wir nicht. Mal alle nochmal hier wegpacken. Das habe ich nicht richtig. So, Martin Hamish und Montague Dunn trafen sich gegen 9:30 mit Albert im Saathaus. Albert trifft Montague Dunn und Martin Hamish im Saathaus. 9:30. Da. Um ca. 20 vor 10, 9:40 Uhr, ging Hamish und Montague Dunn in den Hinterhof. Hamish und Montague Dunn in den Hinterhof. So. Nach 10 Minuten setzte Dunn seine Inspektion fort und betrat das Wüstenhaus. 9:50 Uhr. So. Hamish kehrte zurück ins Saathaus. Gehen wir von der gleichen Uhrzeit aus. Martin Hamish hatte um 10 eine Unterredung mit Miss White. Da. Miss White hielt sich bis 10:40 Uhr im Labor auf. Bis 10:40 Uhr. Was? Martin Hamish und Miss White hielt sich bis 10:40 Uhr im Labor auf. Also doch, das denke ich mal. Als sie dann schließlich Hamish... Ja klar, genau. Hamish lief sofort zu Albert. Als er sah, dass Montague Dunn nicht gut ging. Als es ihm nicht gut ging. Das war gegen 10:30. Das war gegen 10:30. Albert hielt sich den ganzen Morgen im Saathaus auf. Um 10:10 sage Hamish von seinem Gespräch im Reis. Also hier. Na dann mal gucken. Irgendwas stimmt also nicht. Um 10:10 sah er, wie Hamish von seinem Gespräch mit Miss White zurückkehrte. Achso, na dann hier wahrscheinlich. So. Was haut denn jetzt schon wieder nicht hin? Um 10:40 Uhr. Miss White hielt sich bis 10:40 Uhr im Labor auf. Also doch hier. Also hier vielleicht dann eher. Aber da steht ja 10:10 Uhr. Ja, sage ich doch. So, dann zeig mir, wie es richtig ist. Perfect. Oder auch Watson. nicht. Now, let us ascertain who assisted Martin Hamish in killing Montague Dunn. White hatte Zeit, Miss White hatte 20 Minuten. Das wäre genügend Zeit gewesen,
um ihn einzusperren. Sie hätte die Tür abschließen und Martin Hamish Bescheid geben können. Um das Belüftungssystem weit ist keine Komplizin. Unwahrscheinlich. Und hätten auch keine 20 Minuten ausgereicht. Albert, kein Komplize oder er hatte Zeit. Wären ausreichend Zeit für ihn gewesen, Montague, um die Tür abzuschließen, damit Martin Hamish das Belüftungssystem aktivieren konnte. Nee, der wird seinen Vater nicht umgebracht haben. Er hatte 20 Minuten. Nee, das war falsch. Okay, dann hier teilweise. So, sind wir mal hart. Wir waren sonst immer moralisch. But Holmes, how can you be certain that we'll find Miss White here? It is obvious, Watson. Just use your brain. I am using it. I do use it. Now that the rope has tightened around Martin Hamish, Miss White must act to erase all traces of her implication. After the suicide of her accomplice, there is one final trace remaining. The deadly plants of the Divine Syndicate. She will be there. Very good. Shall we go? Just one moment. Now listen to me, Watson. I shall see her alone. You will conceal yourself behind her, quietly. Whatever are you planning? Nothing spectacular. The impulses of women have always been a mystery to me. But she is a bold one, and so we must be cautious. All right. You can count on me, Holmes. Mr. Holmes, good day to you. You do not seem surprised, Miss White. Well, I was expecting you. Not for too long, I believe. So please tell me, as it is still unclear, who planned the murder? Was it you? You were wrong, Mr. Holmes. It was Martin Hamish, then. You managed to convince him to take on a more prominent role. You could not be further from the truth. You think that you can fool me? You don't care what I think. It is difficult to care about someone who is capable of pushing a man to his suicide. It is over, Miss White. The police will be here any minute. Over, perhaps. One moment you were here, and the next, you were on the other side. The other side? No! Stop! Als wir noch was machen, sicherlich. I beg you not to do this, Miss White. Don't come any closer. Please remain calm. We can help you. Not one step further. Don't try to stop me. Stop this foolishness. You cannot truly want to die. No, it's too late. Well done, Watson. She was not faking. Miss White, you have no right to take your own life. Dr. Watson? Did you just save me? Or worse? Okay, wir könnten jetzt natürlich auch sagen, na, wir lassen sie gehen, lala. Aber nee, ich denke mal, die hat's verdient. Den nächsten Fall schauen wir uns beim nächsten Mal an. Für heute war es das. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis bald. Tschüssi.